Embaixadór Xina iha Timor-Leste, Xu Danian, hala'o vizita traballu mai Jornál Diáriu Timor Post. Iha kuarta-feira, loron 17 fulan Maiu tinan ne'e, Embaixadór Xina, Xu Danian, hala'o vizita Jornál Diáriu Timor Post iha Bebora, Dili. Diretór Timor Post, Jacob Ximenes, apresia tebes ho vizita Embaixadór Xina ba iha Timor-Leste ne'e, Xu Danian, mai Timor Post. Jacob Ximenes hateten, objetivu husi vizita embaixadór ne'e maka atu hametin liután relasaun ho média Timor-Leste, liuliu iha área média informasaun, no fahe mós esperiénsia ne'ebé sira iha mai Timor Post. Ya, objetivu husi vizita ne'e, oinsá atu, sira-nia objetivu atu hametin relasaun espesiál Embaixada Xina ho média Timor-Leste, signifika katak nasaun Xina ho Timor-Leste ba, kona-ba liuliu ba média informasaun, ba média nian, importante maka ne'e, i mós fahe mós esperiénsia ne'ebé ke husi nasaun Xina nian, kona-ba média, oinsá média Timor-Leste hodi adapta tuir situasaun sira-ne'e iha tempu de agora. Tempu de agora i mai mós tempu mai. Esperiénsia úniku liu, di'ak furak liu maka Embaixada Xina ida agora ne'e, nia iha esperiénsia background nian ne'e husi jornalista. Ne'e maka ita Timor, ita média Timor Post apresia tebes no konta haksolok tanba saida Embaixada Xina bele iha embaixadór ida esperiénsia nia background husi jornalista. Ne'e bele foti mós esperiénsia ba motiva jornalista timoroan sira, bele mós karik aban-bainrua jornalista sira barak bele sai mós embaixada ba nasaun sira seluk. Ida-ne'e mak ita foti esperiénsia ne'ebé ke di'ak. Ita agora, ohin ha'u dehan tiha ona katak hametin relasaun entre nasaun Xina ho média Timor-Leste signifika katak antes no agora i ba oin, relasaun metin liután, no ida-ne'e maka importante liu, embaixada nasaun Xina ho Timor-Leste, i hametin kooperasaun ho relasaun ne'ebé ke di'ak, liuliu espesiál ba média Timor-Leste nian. Antes ne'e mós embaixada Xina antes mós iha apoiu barak, apoiu ne'ebé sira fó mai ita kona-ba ita-nia jornalista ho ita-nia diretór anteriór halo vizita ona iha nasaun Xina sira. I mós servisu hamutuk ho artikel husi embaixada Xina mai iha média Timor Post. Tanba sira-nia esplikasaun katak sira rekoñese di'ak tebes Timor Post ninia independentemente i ninia popularidade iha Timor-Leste, kona-ba Timor Post ne'e. Iha vizita traballu ne'e, embaixadór konsege dada lia ho diretór Timor Post, ne'ebé akompaña husi xefe negósiu, xefe rekursu umanu, koordenadora Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, inklui manager online. Enkuantu vizita traballu embaixadór Xu Danian ne'e, taka ho hala'o vizita ba kada departamentu sira iha kompañia Timor Post no ikusliu taka ho foto hamutuk. Reportajen Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.